السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Dane sananda Ustaz Haji Edi Karyawan yang dewek titiang muliakan, kali dane-dane para asatiz, para al-mukarramun, para alim ulama, para penglingsir agama, penglingsir masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq, mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq saiq, adiq kakaq tiang yang tiang muliakan. Hafizakumullahu jami'an. Moga-moga pelungguh tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah dan selawat kita haturkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Ratibul Haddad yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di awal-awal penyampaian sananda Ustaz Haji Edi Karyawan saq oneq bahwa beliau merasa tidak pantas untuk menyampaikan nasihat. Tapi tiang teringat di dalam sopoq baos Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Napi baos beliau, "Ana abdu man allamani harfan." Ana, aku seniq, abdu man allamani harfan, sanggup keq jari panjak budak dengan saq ajah walaupun saq sehurup. Ana abdu man allamani harfan, sanggup keq apapun tangkeq tesuruq isiq dengan saq ajah walaupun saq sehurup. Alif misal, ba misal, ta misal. Setui jatim para jamaah, nasihat niki sai juaq oleq dateng daweq tengiring terimaq. Lantaran ilmu niki ndeq teketaon mbe jaga langan tiaq mauq hidayah oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah solah bulet puteq sugul langan buit manuk, side bait. Laguq lamun neq kuning tadah becek-becek sugul langan tuan guru jaq, dendeq side bait. Ibarat. Jadi, penting masih samin hadirin bahwa ilmu niki silaq mbe-mbe langan tembait iniq tesaq laun. Aro. Ndeq niat tuan guru nenuni. Mun ndeq tuan guru nendeq ngaji. Bahkan bareh iniq tesaq pepadaq-padaq, banding-bandingan. Ah, saq tiaq njaq kurang, saq tiaq njaq luar biasa, saq tiaq njaq ndaraq lalo. Saq aran ngaji naq coba tejaga angen, dalam artian bahwa ie mpoq tetican iniq ruan ilmu barokah niki, silaq terimaq apa saq solah, lamun kurang pas niki dendeq terimaq, dendeq mbae sugul langan ucapan niki, kalimat-kalimat pembandingan niki. Nah, niki. Jadi silaq, "Araftu Rabbi, laula murabbi ma araftu Rabbi." Mu andai nendeq karena guru saq genem ajah pelungguh tiang niki alif, ba, ta, bismillahirrahmanirrahim, Fatihah dan seterusnya, ma araftu Rabbi, niscaya pelungguh tiang niki ndeq kenal Neneq. Ya. Ndeq kenal Neneq. Sehingga wajar pelungguh tiang niki daweq tengiring bersyukur, berterima kasih ojok guru-guru pelungguh tiang niki, walaupun engkodeq berembe ruan pun guru niki silaq tengiring hormati. Sengaq Lamun ndeq araq guru niki, niscaya pelungguh tiang niki ndeq te kenal Neneq. Atau dalam satu riwayat saq lainan, "Laulal ilmu, ay laulal ulama, lakana nas kal bahaim." Mun anden ndeq araq genem para ulama, para tuan guru, para ustaz saq genem ajah pelungguh tiang niki, niscaya manusia niki ibarat binatang. Kembeqn? Saq aran binatang niki tentu ndeq ketaon hukum mbe kenaq, mbe solah, mbe jaq toq mele ngacer, mbe jaq toq mele nungkeq nai. Saq aran binatang, mun anden te ndeq genem tajah isiq dengan-dengan atau ulama-ulama, tuan guru, ustaz niki, musai langan ndeq ketaon hukum. Nah, niki mudawaq sami hadirin, walaupun maraq niki ruang pengiringan pelungguh tiang niki, mudah-mudahan tetep perhatian, sehingga ilmu niki tebait solahan, lamun lengeq niki silaq dendeq sida bait. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis ta'lim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa napi juaq ruang karya pelungguh tiang niki dawek tengiring petepeng niat. Tiang laeq sewaktu tang ngaji niki leq Jawa, enggaq nisiq tang tepekaluq-aluq. Tati pesolah niat te lito mondok, pesolah niat te lito ngaji. Lamun toleqang ye ojok masyarakat, silaq napi juaq ruang karya pelungguh tiang niki, adeq gamaq tepeng ruan niat, lurus ruan niat, enggaq neq teboyaq, ndeq naraq lain selain redan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napi juaq ruang pegawean pelungguh tiang niki, karya pelungguh tiang niki, lamun wah teniatang solah, insya Allah solah mauq te. Semenuan juaq lengeq niat te, maka lengeq mauq. Nah, niki niat. Ya ampoq baruq, andeng kenyingkan sida saq lowong teniatang lillahi ta'ala, mudah-mudahan ye langan teberkahang ruang rizkin ko. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan tekican jari parenian, ye langan teaq mauq redan Neneq, ye langan teaq mauq jari sangun tirup ibadah. Lamun wah kenaq niat niki jaq, mauq tepahala leq dalam pegawean niki. Ya ampoq basan ulama, napi basan ulama niki? Harus tepelueq niat leq dalam pegawean saq sekeq. Sekeq pegawean laguq silaq lueq-lueq entan teniatang. Maraq saq baruq. Ya. Lalo begawean, lalo nambah, anden ndeq berniat, enggaq ndoq temauq gaji. Anden 60 jaga atau pira, 50 jaga, 100 jaga siq dengan tongkos nambah, enggaq neh temauq. Laguq anden due entan teniatang. Pertama, lillahi ta'ala, mauq tepahala oleh Deside Allah Subhanahu wa taala. Saq kedue, mauq tendah kepeng oleh bos. Iya ampoq basan ulama, silaq tepelueq niat di dalam pegawean saq sekeq. Nah. Semenuan juaq ibadah ngaji, lamun kurang pas niat, maka ndeq naraq mauq te pahala. Sebalik ke niki, sembahyang. Nggih. Contoh niki samin hadirin. Daripada ndeq nyerang tokon-tokon di masjid. Nggih. Lebih baik teniat iktikaf. Ha, niki. Ya, kepenting saq aran ni niat. Lamun sida lelah laloq sida, mbe jaga wah sida lumbar, tiba-tiba di perjalanan niki dait sida masjid, mue sida nyodoq betelah. Ini saq tindoq laun, nyerang meneq to masjid. To jedingen, ndeq to masjid. Ya, WC. Lamun ndeq sekedar mentelah, ndeq naraq niat-niat ibadah, maka enggaq noh temauq noh. Laguq lamun niatang iktikaf. Iktikaf niki saq aran iktikaf mendot di masjid, berdiam di masjid, zikir, ya. Iktikaf mauq tepahala. Ya. Jadi pertama nen telang lelah te, kedua nen mauq tepahala. Nah, niki yang penting saq aran ni niat. Basan Ustaz Haji Edi Karyawan saq baruq niki, "Innamal a'malu binniyat." Setui jatin, selapuq ruan pegawean pelungguh tiang niki tergantung niat. Mudawaq di dalam kesempatan niki, silaq tepelurus niat, adeq te semauq ruan kebahagiaan dunia dan akhirat. Sehingga para jamaah, kaitan antara irup dait mate niki, manusia niki tebagi jari dua. Pertama, manusia irupen laguq ia mate. Kedua nan, manusia no mate nan, laguq irup nan. Embe kena nan irup laguq mate? Ya. Embe kena nan mate laguq irup? Oh, mate laguq irup. Ndeq empocong jan. Ya. Lamun manusia irup laguq mate adalah manusia-manusia saq mate ate. Irup nje laguq mate ate nan. Ia saq teparan aran manusia irup laguq anuq mate. Saq aran dengan wah mate ate, para jamaah, ndeq embau dengah nasehat. Berembe-rembe entan tenasehat, ndeq embau tama. Lantaran kembeq? Lantaran dosa salaq kotoran saq dalem ate no wah sanget isiq enteben, ndeq embau tepersiq. Sengaq basan ulama Imam Al-Ghazali, ate niki ibarat kaca. Kaca lamun te ndeq gene melap ke jendela ente niki, tetep, ya, penoq siq kelepuk. Pertama ne sekediq, ngoneq-ngoneq beromboq, terus selanjut enteben. Ngoneq-ngoneq jaq engkah tebau saling serep langan luah dalem. Ibarat ate. Lamun tetep ate angen niki gaweq dosa, para jamaah, ia entan tengah sekediq araq maksiat sekeq, wah tebau antap batur, ketepen ate disiq dosa sekeq. Wah tebau sebian batur ndeq wah belaguq, malik kenempel sekeq. Ya. Dan seterusnya. Napi juaq ruan dosa pelungguh tiang niki saq mauq tegaweq, akhiran bireng leceng ate niki. Lamun wah bireng niki, berarti wah engkah entau terimaq nasehat. Wajar dengan kadang-kadang ndeq embau terimaq nasehat lantaran ate niki wah bireng. Ya. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Nggih. Summun, anuq toleq. Ndeq toleq saq beraiq niki ja. Ya. Gedok. Ya. Ndeq embau dengah, summun. Ya. Ndeq embau dengah maraq kelas-kelas Abu Jahal. Ndeq napa ndeq ketaon wah pegawean nu pegawean solah. Ndeq napa ndeq ketaon wah pegawean niki pegawean lengeq. Laguq siq unin ndeq mele dengah, wah tebel laloq kotoran dalem ate niki, ndeq mele dengah berembe-rembe sai-sai pengaji niki. Nah, niki. Ibarat Abu Jahal, Abu Lahab, ndeq napa ndeq ketaon bahwa Islam nun agama saq solahan, laguq siq unin meriq ojok Nabi, walaupun kena agama Islam, ndeq mele tama Islam. Nah, niki. Coba mangkin niki. Berembe-rembe kesolah entan tebeng, teperinget isiq batur. Laguq ndeq demen ojok batur seno, ndeq gemes terimaq. Nah, niki ibarat. Iya, entan Abu Jahal, Abu Lahab. Ndeq napa ndeq ketaon Islam nu agama solah. Laguq lantaran Abu Jahal, Abu Lahab niki wah bireng peteng aten niki lantaran ndeq embau terimaq hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah wah tengiring kerisaq ate. Ya. Nah, niki. Nikilah ibarat manusia-manusia saq irup laguq mate. Bukmun, bisu, pakoq, dakoq. Ndeq tao ngeraos. Padahal ketaoq engke nia bait anu baruq ndeq mele baraqang. Dakoq. Ya. Padahal araq Al-Quran saq suruq tetep baca, ndeq mele baca. Wah dakoq, wah tejait. Aku jaq tatiq, wah engkah tao ingat Quran ni. Tao serioq Quran. Ya, silaq lamun araq saq laeq-laeq masih tapal niki, ndeq tejaq tao serminang Al-Quran niki, mbe saq mudait. Tejariang zikir. Ya, adeq tetep basaq lisan pelungguh tiang niki zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Umyun, ya, ia buta. Ndeq mele nyerep. Ya. Ndeq mele serep batur, ndeq mele serep kebaikan, ndeq mele serep kesolahan. Ya. Saq aran umyun, summun, bukmun, umyun. Ya. Yang pun Nabi sindin dalam Al-Quran niki, "Fi qulubihim maradun, fazadallahu marada." Leq dalem aten manusia-manusia niki adalah penyakit. Fazadahumullahu maradan. Lamun wah maraq niki jaq, pasti neq teromboqang penyakit-penyakit saq araq leq dalem ate. Nah, niki. Munapi siq tepersiq ate saq kotor niki, para jamaah, ya. Basan ulama, ye siq tepersiq ate, ye siq tepersiq andeng kaca, siq tepersiq adalah elap, Maka ate saq kosong niki, ate saq bireng niki, gelap niki, ye sin tepersi adalah sering-sering zikir, istighfar, solat, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye siq tepersi. Lupaq lalo, keceplosan jage unin temuni baruq, "Astaghfirullahalazim." Ye langan tepersi, ye langan telap. Ya. Lueq lalo jage dosa ente, silaq tengiring elap isiq sembahyang, sembahyang taubat. Taubat ojok Neneq. Nah, ye siq telap lamun ate-ate saq kosong. Napi endah siq telap niki, para jemaah? Zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sengaq zikir niki ye bau tengenangan ate angen manusia. Ya. Sebenar ate angen niki ya pun ndeq iniq tenang sengaq saq masih kotor. Lamun wah bersih je, insya Allah tenang, pedas ruan irup niki, nerimaan napi juaq ruan paican Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jari dengan miskin, dengan sugih, jari ustad, tuan guru, tukang tambah, pade doang. Ye saq teparan aran ridho bi qadaillahi Subhanahu wa Ta'ala, redan isiq qada ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Saq kedue, araq dengan mate laguq tetep irup. Mate jaq manusie no laguq irup. Embe manusie saq mate laguq irup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan-dengan saq mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Mate jaq laguq tetep mauq nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mate jaq manusie no laguq tetep tekenang aran, oh, amaq setiaq jaq laeq. Ya. Nia doang, anden ndaraq nia jaq mulan luar biase bae. Dengan toaq setiaq kaya. Nia doang saq genem gaweq. Nia doang saq genem ngebang. Anden ndaraq nia jaq mulan, ie wah ruan ni sepin ta. Nah, niki tetep inget deh. Berarti irup manusie niki. Ya. "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا," pengendikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq paran dengan-dengan saq wah mate, wah talet dalem kubur nun tetu-tetu mate. بل أحياء, manusie nun adalah tetun irup, عند ربهم يرزقون, tetep tebeng rizki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep tebeng nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalah dengan-dengan saq irup leq jalan Allah. Ya. Lamun side mele ninggal leq jalan Allah, silaq adeq saq irup leq jalan Allah. Mele ndeq doang mate leq jalan Allah, laguq irup leq jalan setan. Mbe entan ndeq mate leq jalan Allah. Ya. Nah, niki siq tengiring mulaian. Mudawaq. Mbe kenaq fi sabilillah, ya. Di jalan Neneq, irup di jalan Neneq niki maksud silaq napi saq entan teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tengiring laksanae, mun mbe saq pembalaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dendeq bae gamaq gawe. Nah, niki sekedar due wah niki jalanang makna takwa niki, gawe napi saq teperintah, dendeq tegawe napi saq telarang ta, insya Allah lurus lancar pelungguh tiang niki, ndeq teq kekunsaq lemaq di jelo akhirat. Nah, niki. Ya. Jari araq dengan irup laguq mate, araq dengan mate laguq irup. Mbe meleq side? Ya. Mbe meleq side? Irup laguq mate, mate laguq irup. Ndeq mbani mate laguq irup. Emparan ndeq jari pocong jaga. Araqan te irup leq dunie, irup leq akhirat. Nah, niki. Silaq. Ya. Mun selapuq pegawean niki tengiring, ya, niatang untuk mendapatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, sebagai penutup niki samin hadirin, adeq saq ndeq telang ngaji pekih, baruq niki saq tekaji isiq dane Ustaz Haji Edi Karyawan adalah usul. Ain jade saq lengkap. Araq usul, araq pekih, araq tasawuf. Ya. Ya, usul, pekih, tasawuf. Beliau war usul, mun tiang pekih, ya. Mun tasawuf jaq niki para-para pengelinsir saq wah daleman. Nggih. Saq daleman ngaji niki. Ya. Nggih. Mangkin niki ada bahas masalah pekih. Jam 12 kurang 11 menit. Insyaallah pas jam 12 tengiring selesai niki nggih. Araq 11 menit. Nggih. Di antara sunnah-sunnah sembahyang niki, para jamaah, sunnah-sunnah leq dalem sembahyang niki, bagian 13 adalah sukutul imami wa insatuhu li qiraatil imami. Nah, niki lanjutan pelajaran saq uiq. Entan tengiring tesunnahang leq dalem sembahyang niki, sukutul imami wa insatuhu, sukutul ma'mumi wa insatuhu li qiraati imamihi. Lamun sembahyang inaq, anden imam baca ayat, ite tedoq, ndeq temilu nyerimut biwih dah. Lomban dait imam. Ya. Anden wah selesai baca ayat, anden wah selesai baca Fatihah imam, ie taoq tekanggo baca Fatihah ite. Ndeq wah saq baca Fatihah, kenyingkah saq baca Fatihah imam. Balap tejari nem. Ya. Jari imam, ya. Pira taoq tebaca kabiran. Ya. Taoq tebaca kabiran niki, ie ampoq penting imam, adeq baca kabiran juluq, doa iftitah juluq, ie ampoq baca Fatihah. Dalem angen misal imam, ya, kabira walhamdulillah dan seterusnya. Ya. Setelah nu ie ampoq baca Fatihah. Nah, kenyingkah saq baca Fatihah imam, makmum harus tedoq dengah bacaan imam. Demen wah waladhdallin, amin, tutuq. Nah, ie taoq kanggo makmum baca Fatihah di dalem sembahyang. Selanjut niki, tatwilur rakaatil ula ala tsaniyah. Lamun tesembahyang harus mbeloan bae saq rakaat pertama daripada rakaat kedua. Ya. Ndeq kebalik. Nggih. Ie ampoq nane ndeq baca ayat. Pertama mbeloan, ya, kedua konteqan. Ya. Tesunahang saq uiq niki adeq nurut endah. Ie ampoq nane sembahyang tarawih niki kan urut. Napi aran? Dan baca ayat oleh Alha sampai An-Nas. Ya. Laguq niki kesunahan. Maraq ajian saq julun niki kesunahan, ndeq napa wajib. Ya. Sehingga piran di gubuk gempong pelungguh tiang niki sampun tiang sampeang saq uiq, ya. Terjadi, ya. Sembahyang tarawih, ya. Rari ne saq ndeq urut imam entan baca ayat, tegur engke. Saq mulai baca demen ke Alhakumut Takasur, ngeloncat nojok Wailun. Ya. Demen kena Bismillahirrahmanirrahim. Wailun, unin imam. Wal asri, unin leq muri. Ya. Ndeq dengah imam. Sekem beleq kenan. Wal asri, unin. Kejadian leq gubuk gempong pelungguh tiang niki bulan puasa. Lamun tesengaja maraq niki para jamaah, batal sembahyang makmum saq baruq. Kembeqn? Sengaq ndeq salaq imam tegur. Entan ndeq napa tewajibang, napi aran, bacaan urutan leq dalem sembahyang tarawih. Ya. Laguq adeq saq muraq tesunahang turut oleh Alha, wal asri, wailul, sunnah maraq niki. Laguq ndeq sampai wajib. Sehingga lamun pelungguh tiang niki tegur imam, padahal ndeq wajib, maka bisa-bisa batal sembahyang pelungguh tiang niki. Saq harus tegur niki pegawean sembahyang saq wajib, rukun saq wajib, lupaq ne imam gawe, wajib tegur. Laguq niki kan sunnah. Nah, niki. Selanjut, entan tesunahang endah, ya, adalah kunut. Nah, niki kunut. Nah, kunut niki tebagi jari dua. Pertama naraq teparan aran kunut ratibah, kedua teparan aran kunut nazilah. Lamun kunut ratibah niki kunut saq tebaca kenyingkah saq sembahyang subuh atau leq pertengahan bulan suci Ramadan. Lamun kunut nazilah niki tebaca dalam keadaan lamun araq musibah, tanaq longsor, araq leq keluarga saq leq Palestina tanoq siq Yahudi, gempa misaln, tesunahang tekunut nazilah. Piran tesunahang niki? Piran saq mele sembahyang. Leq dalem selapuq waktu, sembahyang subuh, sembahyang zohor, asar, magrib, isya, saq mele bekunut, kunut nazilah niki kanggo ente. Nah, niki. Jadi selama niki enggak bekunut sembahyang subuh. Ya. Kanggo te sembahyang nak beran, kanggo te bekunut leq waktu zuhur, waktu asar, maghrib, isya, subuh, lamun dalam keadaan araq musibah. Ya, iya teparan aran kunut nazilah, unin teparan. Lamun araq musibah, araq longsor, atau misal araq balaq, nah niki tesunahang. Sehingga lamun bekunut, lamun doa tolak balaq niki harus tebalik ke iman dah. Lamun tenunas saq solah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, atas andang lampaq iman dah. Lamun tenunas saq tolak balaq, bawaq andang iman dah. Ya niki. Yang pot lawan anin bekunut, ya. Allahummadfa' 'annal bala wal waba. Ya, ada saq tican tangkat ruan penyakit, wabah niki nggih. Musibah yang tesunahang balik lampaq ima. Ibarat jaq lamun wah doa saq solah baru tebalik ya. Nggih. Allahummahdina fiman hadait, sunah tangkat niki. Saq lampaq ima andang atas. Nah niki. Mu endah makruh te goap mua kenyingkan te saq bekunut. Kelueqan pelungguh tiang laun, dia meka bekunut, langsung goap mua. Makruh. Lebih solah ndeq tegoap mua. Sengaq kemben kenyingkan sembahyang. Bareh wah saq selesai sembahyang, ndeq masalah goap mua. Nah niki. Jadi lamun te bekunut, ndeq te goap mua lamun tutuq doa kunut. Nggih, sida langsung wah lepas. Nah niki makruh sengaq ada gerakan, ia begerak tekenyingkan saq sembahyang. Nah niki kesunahan-kesunahan saq tanjurang tekenyingkan te sembahyang. Selanjutnya endah kesunahan adalah duduk istirahah. Istirahat, tokon istirahat kenyingkan saq sembahyang. Artine, demen te taek ojok rekaat saq kedua te, tesunahang te tokon juluq sendeqman taek, dendeq demen tuah sujud, langsung tetaek. Jadi penulat saq oleq sujud, sujud, taek. Nah, tesunahang tokon juluq maraq entan saq tokon tahiyat. Yang pok taek. Contoh doang saq lebih pas. Ya. Anden tesujud, ya. Selesai ente oleq sujud, ya. Tures sunah temeniq juluq mana-mana sedetik yang pok taek. Tures. Ya. Harus payah mentelah. Iya, dan duduk istirahah di dalam sembahyang. Dendeq saq demen sujud taek langsung nganjeng. Nah, lebih-lebih papuq-papuq tiang saq toaq. Nggih, sida istirahat. Iya, teparan aran duduk istirahah unin teparan. Ya, tokon mentelah. Ha, mentelah di dalam pergerakan sembahyang. Sunnah temaraq niki. Ya. Terus endah dan tesunahang, ya. Tasbih minar rajuli wa tasbih minal mar'ati, ya. Tesunahang tebaca tasbih bagi dengan mama lamun imam salaq, subhanallah, lamun dengan nina dengan bekopok laguq dendeq pebareng, nggih. Ya. Bungkak ima saq kanan oleq atas, lampaq ima saq kiri oleq bawaq. Ha. Dendeq pemeniq jaq. Meni, lamun salaq imam. Nggih. Sengaq suaran dengan nina leq dalam sembahyang nu adalah aurat. Kanggo ndeq dengan nina beleq-beleq sedang sembahyang? Ha? Kanggo nen lamun sembahyang mesaq ndeq naraq dengan mama. Ha. Kanggo ndeq dengan nina jari imam? Kanggo nen lamun ndeq araq dengan mama. Araq sepuang mayung dengan nina doang. Ndeq araq bae dengan mama. Kanggo dengan nina senoq jari imam. Kanggo nendah baca ayat beleq-beleq, sengaq ndeq araq dengan mama. Laguq lamun tekhawatirang araq dengan mama jaq ndeq kanggo. Ndeq kanggo. Sekeq ben dengan mama araq leq to, maka ndeq kanggo dengan nina jari imam. Ha. Sehingga laeq lamun leq pondok-pondok, dengan nina niki sembahyang kanca dengan nina. Nah. Saq mama sembahyang kanca dengan mama. Nah, nah niki. Laguq lamun dateng dengan mama, maka harus dengan mama saq baruq jari imam. Nah niki, yen tan tesunahang. Ya. Tan tesunahang endah. Ya, lusbur rida, harus kadu pakaian. Dendeq kadu cawat doang. Ya. Selanjut lubsul jubbati. Entan tesunahang harus kadu jubah. Lamun araq siq temeli jubah. Nggih. Selanjut niki lubsul khatami, harus kadu ali-ali saq maman. Batu akik. Ngaraq batu akik kenu saq maman, nggih. Saq nina jaq dah kadu ali-ali sudah. Sunnah tengadu. Ha. Laun ndeq sida paran dengan gaya-gayaan laun, sunnahan tengadu kenyengkan sembahyang. Ha. Kadu jubah, kadu ali-ali. Aro tie jaq baruq saq lalo mondok kaq setahun wantaq kalah-kalah tuan guru. Ngene. Sunnah temaraq meno. Kadu jubah lamun araq. Kelambi belo. Ya. Becincin. Maraq tuan be anu cincin jual nggih jaga. Nggih. Terus selanjut tentang kesunahan adalah lubsut tailasani, kadu pakaian belo sejenis jubah laguq kadu jubah malik tengadu pakaian belo laguq lamun jubah kan ie bedoe buaq jok bawaq. Lamun ni maraq jaket laguq nuq belo. Lamun side wah serioq Syekh Sawi ni ke madrasah niki, ha, kurang lebih maraq niki lah pakaian. Due kadu jubah, leq dalem jaq nuq ya buaq, leq luah jaq ndeq nebuaq. Sunnah dah. Laguq bahasan ulama, fi haqqi man yaliqu bihi. Tesunahang bagi dengan saq cocok ngadu. Lamun potongan-potongan ndeq cocok, ya ndeq side ngadu. Nggih. Bareh wah duntet bulet kadu jubah bermene rua. Payu saq tekedah siq batur, payu pegelompong ku bareh uring. Iya bahasan ulama, ya, fi haqqi man yaliqu bihi. Cocok. Harus sembekek dengan saq cocok ngadu. Mun di Mekah Arab jaq dengan tinggi-tinggi awak ni solah ruan. Kadu jubah pelinggih tiang jaq duntet bulet nggih. Laguq lamun cocok ruan jaq silaq dimaq saq kontek kodeq niki nggih. Sesuai. Sesuai niki. Ya. Selanjut niki adalah tatayyub, kadu minyak wangi, sengeh-sengehan. Yen tante tesunah siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah niki. Saq selanjutne paling akhir di antara kesunahan-kesunahan salat niki adalah al-khusyu' fi kulli salati, adeq tao gamaq khusuk di dalam sembahyang. Saran khusuk niki sangat sin sulit, laguq harus teketaun caran. Paling ndeq, ndeq saq khusuk lahir batin mana-mana sepeleng daripada lahir batin niki saq khusuk. Secara bahasa atau secara istilah saq teparan aran khusuk dalam sembahyang niki adalah sukunul a'dha ma'a huduril qalbi. Adeq gamaq anggota awak niki dendeq saq begerak laloq, sukun, tedoq, ma'a huduril qalbi, dait endah ate angen niki harus hadir pada Allah Subhanahu wa taala. Anden tekena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tetun te iyyaka na'budu, enggaq muk sembah Allah Subhanahu wa taala, wa iyyaka nasta'in, enggaq endah lain kendeng pertolongan dengan lain selain Allah Subhanahu wa taala. Harus tetu arti endah harus paham, ya. Enggaq lain kenunas, enggaq muk sembah pelungguh dekaji ya Allah. Harus tehadirang niki, ya. Mbe langan tehadirang endah kehusuan niki leq dalam pegawean pelungguh sami niki saq bilang jelo, ya. Demen tuah kena iyyaka na'budu, hanya kepada Engkaulah Allah kami menyembah. Mu kenyingkan saq irup leq bawon dunia niki jaq lain-lain mu tesembah. Kepeng mu tesembah, bije jarin temu tesembah, anak temu tesembah, ya, bangket temu tesembah. Mbe kenan niki lebih peduli teq harta benda ketimbang Allah Subhanahu wa taala. Peduaq teneneq, poligamiang teneneq, ie teparan aran syirik endah. Syirik niki peduaq neneq. Ndeq nape peduaq neneq, sembah patung doang aran peduaq neneq. Endah sembah kepeng, sembah harta benda, sembah embung bangket niki endah teparan aran sembah selain Allah. Adeq tenyatang ruan, entan saq ucapang leq dalam sembahyang niki, leq dalam pegawean pelungguh tiang niki saq bilang jelo, Sehingga kembeqn, si ibarat sembahyang niki adalah ia toq muncul kenyingkan saq irup leq bawon dunia. Lamun solah entan sembahyang, solah pegawean ta. Lamun lengeq entan sembahyang, maka lengeq pegawean ta. Lamun tuah kena iyyaka nasta'in, hanya kepada Allah Engkau kami mohon pertolongan, maka silaq telaksanaan, tenyataan ruan entan tesaq, enggak doang lain te endeng pertolongan, ndeq naraq lain selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenyataan dalam irup pelungguh tiang niki saq bilang jelo, dendeq tengendeng ojok ke jin, dendeq tengendeng leq dukun, ya. Maraq basan tuan saq baruq, rari ndeq temeleq lalo boyaq dukun, ya. Silaq, lamun anuq niki jaq tengaji bae, nggih, ya. Misal, ariq tiang Darma, lamun ndaraq meleq sida, ya, bacaan Al-Quran. Ya, ndeq sida susah lalo boyaq-boyaq dukun. Baca Al-Quran niki luluh lantah terus aten saq ninen nu. Ya. Al-Quran niki. Lantaran kembeq, lantaran Sayyiduna Umar bin Khattab, ya, lantaran bau tama Islam, lantaran nuah dengah Al-Quran. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Maraq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalam sopoq jelo Umar bin Khattab niki lalo boyaq Nabi Muhammad. Sendeqman tama Islam Umar bin Khattab. Ya. Lalo boyaq kedeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lampaq, mbe toq balen Muhammad? Nunasang Umar, kembeq? Ya. Nia doang iraq dengan tama Islam, nia doang menintan, nia doang begawean maraq meni, mbe taoq nane jaq kemateq Muhammad seno. Ie basan Umar bin Khattab sendeqman tama Islam. Laguq leq tengaq-tengaq perjalanan, dengah dengan baca Al-Quran. Napi saq mun dengah niki? Bacaan saq baruq surat Toha. Ya. Surat Toha. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Apa jaq nu tebaca, unin Umar? Semakin rapet nengkeq dengan saq baca Al-Quran nu, semakin lain idap hawa nan. Lain idap ate angen nan. Ketika sampai pada ayat, "إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري." فرق قلب عمر بن الخطاب. Demen wah dengah siq Umar bin Khattab ayat saq baruqn, فرق قلب عمر, lunak luluh hati Umar bin Khattab. Lalu apa kata Umar bin Khattab? "يا أصحابي، دلني على محمد." Wahai sahabat, entah iraq kojok gedeng Nabi Muhammad, ye nane jaq ye ketama Islam. Saq baruq lalo mele mateq Nabi Muhammad, mu demen wah dengah Al-Quran, mu mele tama Islam. Oleh karena itu, Darma, lamun araq tolaq sida, bacang Quran. Luluh lantah hati perempuan yang menolakmu itu. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, nggih, dah. Nggih, dawek. Silaq niki dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para ustaz yang kami hormati dan ibu bapak-bapak, nggih, niki araq usul, Nggih. Saq pertama, baruq niki kaitan ojok manusia saq irup laguq mate. Nggih. Niki nggih tulak pengajian saq baruq. Manusia saq irup laguq anuq mate. Nah, meniki manusia saq irup laguq mate niki, contoh maraq isiq pengajian saq baruq niki, laguq araq jamaah saq mate laguq irup. Cuma sikap niki. Nggih. Manusia saq paham ataupun ngerti atau saq irup niki, wah bientan nasehat manusia saq mate niki walaupun irup, mu tunas sikap niki atau tunas berembe entan jauq di nisi manusia saq mate laguq irup niki. Niki saq pertama. Mate laguq irup. Nah, saq mate laguq irup niki, berembe sikap ojok manusia saq irup laguq nu mate. Nah, maraq niki. Kemudian usul saq kedua, musan bae saq getuk-getuk niki. Kemudian kaitan ojok sembahyang saq baruq niki, karena berbagai macam kesalahan di dalam sembahyang, lamun te ndeq ngerti, mung hal niki ya tiang nunas penjelasan niki saq pertama kaitan kance bekereng dalam sembahyang, kemudian saq kedua batuk, saq ketelu basing. Tunas hukum niki. Demikian. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nggih. Pertanyaan saq kedua, pertama niki tiang jawab. Barangkali berembe tadeq sikapi dengan saq irup laguq mate niki maksud, nah. Nah. Saq aran dengan irup laguq mate niki samin hadirin, pelungguh tiang niki jaq ndeq tebedoe kewajiban eq piaq dengan irup, atau eq piaq dengan sadar, atau eq piaq dengan mauq hidayah. Jari, tugas pelungguh tiang niki hanya sebatas menyampaian. Dendeq neq pelungguh tiang, hatta Nabi Muhammad ndeq bau piaq dengan mate jari irup. Dalam artian eq piaq dengan sadar, ndeq bau. Lantaran kembeq? Lantaran hidayah niki setui jatin dateng oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga laeq Nabi Muhammad niki sampun nunas, "Ya Allah, ican gamaq tuaq-tuaq kesetiaq, keluarga kadeq tame Islam selapuqan." Laguq napi siq tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya. "Ya Muhammad, innaka lan tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, kamu ni mulan ndeq tao eq beng dengan hidayah. "Fa innallaha yahdi man yasha." Setui jatin hidayah ni dateng oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq kelas-kelas pelungguh tiang. Nabi Muhammad tuaq Abu Jahal, Abu Lahab, ndeq bau tame Islam, ndeq bau nasehat. Lantaran kembeq? Hidayah niki dateng oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane lamun tuah lepas uni nyampeang niki jaq tenunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan mauq hidayah dengan senu. Ya. Hidayah oleh Neneq, ndeqne hidayah beraya ne Dharma. Ya, aran hidayah endah. Nah, niki. Saq kedua terkait tentang hukum batuk, berdehem, bekerem, basing. Ya. Lamun ndeq sengaja jaq ndeq. Lalu terkadang dia membeluan imam jaq batuk ken em, batal sembahyang dengan senu. Sengaja ngeraos. Nah, niki. Ya. Pada bege saq baruq. Padahal imam ndeq salaq, rarine saq ndeq urut entan baca ayat, ya. Alha terus wal asri, terus wailun. Demen alha mu wailun lain nyelontak imam. Sengaja tegur, padahal ndeq salaq sebenarnya kesunahan doang. Lamun ketak hukum sengaja tetep tegur, batal sembahyang. Nah, kembeq ngeraos araq ucapan leq tu. Nah, niki. Lamun ndeq tahan laloq jaq niki utak basing. Atenen semeton tiang Darmawan beke tuaq tiang Sapri niki paling beleq sedang basing. Tak tinjat doang niki. Laguq niki jaq penyakit niki, nggih. Ndeq sengaja, nggih. Saq tepinaq-pinaq niki, nggih. Saq tepinaq-pinaq niki. Nah, niki yang dapat membatalkan sembahyang niki. Misalnya, tempel, tempelan. Ya? Tempelan. Basing-basing beli lalu. Tempelan. Ya? Oh, nggih. Ya. Nggih, iya, wah tempelan nggih no. Apa? Nggih, nunasang lamun araq usul saq lainan niki. Pengenuanan. Nggih. Dait endah mun saq basing jaq susah teq tao minaq-minaq. Lain sedan, nggih. Iya. Mun saq batuk jaq ini, saq lamun basing ini jaq, ahi, aduh, lain sedan. Nah, nggih. Lain sedan. Ya. Baun te berayat kenyingkah saq sembahyang Zohor. Oh, saq empat rekaat tenu. Baun. Nggih. Baun. Laguq leq dua dua rakaat saq lebih sunahan niki. Sembahyang araq teparan sembahyang jahar, araq teparan sembahyang sir endah. Nggih. Jahar nu beleq ntan baca ayat, ya, sir nu kodeq ntan baca ayat. Mbe toq beleq ntan baca ayat, mbe toq kodeq. Ya. Ya toq beleq ntan baca ayat nu. Kenyingkan saq leq rakaat saq kedua. Beleq ntan baca ayat, ya. Terus, ya, sembahyang magrib, ya, isya, subuh, ya, zuhur, asar, jaqen sir lain pelai. Kodeqan ntan tebaca. Dendeq tendeq baca, ya. Jari ukuran ntan tebaca ayat, baca pesaliq, baca Fatihah kenyika sembahyang niki sekewalan tebau dengah siq kentok mesaq. Ya. Laun ini saq baca ayat di dalem angen, ndeq nesah menurut pekih. Dalem angen untuk baca ayat. Ya. Ntan baca ayat, pesaliq dan seterusne niki sekewalan bau dengah siq kentok mesaq. Nah, niki. Maka laun dendeq tekeriah dengan saq toaq-toaq dari ne beleq sedanun baca ayat, ya. Laun tiro-tiro ke penyerimut-rimut ke biwih ntan tiro. Entah saq tiro-tiro amu-amu ntan. Laun dengan yang pun tadah beleqan, anu kurang penengah saq toaq anu laun dengan. Entah ia pun saq tadah beleqan ntan baca. Uni aja nuk kodeq sin dengah adik. Laguq ite sengaq saq normal kentok, tejari beleq sin dengah. Ha, kak, det bau wadai masih dengan toaq. Ni bareh entak milun turut e ape e biwih nendah. Nah, niki. Jari sekewalan bau dengah siq ite. Nah, niki nah penting. Anden tekodoq sembahyang jahar bekeq sembahyang sir berembe ntan. Maksudnya sembahyang jahar niki sembahyang saq lamun tebaca ayat beleq sedan. Sembahyang sir maksud anden tebaca ayat kodeq sedan. Nah, misalnya ne, kepirman ta, sembahyang apa naran, sembahyang isya kelolosan sampai subuh wabih waktu. Berarti tekadaq sembahyang saq baru. Mu ia toq diinget kenyingkan saq zohor. Zohor nu kan sembahyang sir. Kodeq ntan tebaca ayat. Sementara baru saq muteka apa naran lupaq sembahyang isya. Beleq ntan tebaca ayat papah tonja. Mu apakah demen teq kodoq tetep teq beleq ntan teq baca ayat atau kodeq ntan tebaca ayat? Maka bahasan ulama, al hukmu fil hal. Saq jari hukum nenuen leq taoq saq tedait, artin taoq saq inget. Anden tinget, oh, bian lupaq sembahyang asar, apa, sembahyang isya. Kelolosan, ia toq tinget zohor. Maka tekadaq pas di waktu zohor nun, mu tetep entan tebaca ayat, kodeq entan tebaca ayat, dendeq turut isya. Sengaq kemben, ia toq tegawe di waktu zohor. Nah, meno. Semenuan juaq anden telupaq sembahyang zohor, toq tinget pas isya, maka bareh entan sembahyang zohor, beleq entan tebaca, sengaq toq tegawe di waktu isya. Turut tengkeq waktu. Nah, niki. Ya, pedas sai. Nah, jadi barangkali itu, wah, lelah lalu nguit ruanan Dharma, lelah. Nggih. Nggih, Dharma doang. Sebenar saq lainan, enggak paling jelap tersebut. Mudah-mudahan araq manfaat dan barokah, walaupun hanya sekedar pekih niki nggih. Mudah-mudahan ya gamaq langan te tau ibadah saq lebih solah kepada Allah Subhanahu wa taala. Barangkali itu yang bisa saya aturkan, kurang lebihnya mohon maaf.